Saluton, kai bonvenon al nia dimancia Zamenhof medito. Mi passis bonan semajnfinon kai mi esperas ke same okazis al vi. Por fini ĉi tiun semajnfinon, mi proponas al vi gazeta artikolo el la Esperantisto el jaro 1892. Do, la lingua Esperanto agis nur kvin tiam. Kai je pagio 146 Zamenhof parolas pri la quanto da Esperanto parolantoi. Mi legas. È la dua alineo. Pri la nombro della personoi Ciui gis nun ellernis la lingvon Esperanto, ni nenion povas diri. Char, la plei granda parto donas nenian sciigon pri si, cae nur occase, per ia letero au per alia maniero, ni sciigas pri ili, quancam multae el ili, ciel ni convincigis, bone lernis nian lingvon iam antau du gis tri iaroi. Tra diversi factoi, ni supposas che la nombro della ellernintoi de nia lingvo non estas circa dec quin, dudec mil. Do, estas interesse vidi du aspectoin pri la afero della nombro della persona kiu ellernis la lingvon. Esperanto. Uno, ni nenion povas diri, dirà Zamenhof. Essa strange, char l'aula pritaxo della Esperanto parolanto e la nombro nestas tiel grava. Do, en la vortoi de Benedict Anderson, la practico comunumo della esperantistaro cae della Esperanto parolanto ia parte, estas imagata comunumo. Cion gi signifas? Gi signifas che neniu povas coni persone ciuin Esperanto parolantoin, sam kiel neniu nederlandano conas ciuin nederlandanoi. Do, nederlandanezzo estas imagata identezzo. Cae same esperantistezzo. Mal kiel, exemple, familio. Au, ni diru, appartamentaro en domo. Char ciui conas ciuin, cae ciui scias exacte la socian position de la liai membroi. Exemple, en appartamentaro mi estas en la dua etaggio nun, kai estas iu kiu agas je la tria etaggio. Kai du familio je la unua etaggio. Kai aliai du familio je la tera. Pri familio estas la familio rilato e kiu estas universalai. Ecce se la vorto e por indichi l'innesta su universale. Sent. Mi io mette devo igia stella fero. Do, mi pensas che ci tiu esas la play grava appunto, la facto che esperantisto i estas multai. Facte che il quoi o casa sa mi, mi rencontri sti un esperantisto un en tiu circostanzo cotopo, ciu vi conas lin? Au shin? Cai mi diras, min necesse conas ciuin. Ciu vi conas ciuin sam urbanoin? To, tio lau mi est la plei grava puncto. Cai, anca o aparte interesse estas la demando, la interesse per il nombro, fare della
ne esperantistoi. Char simpli li volas si ciu esperanto estas forta, estas pova, char ciu estas granda armeo da parolantoi. Ciu ni povas compari gin con la angla, cotopo. Tio estas la vera demando malanta o la curteno. Tre ofte, lomi. Do, ni simple estu sincera e che ni diru la realon, che ni nenion povas diri certe, estas kelkaj nombroj kiujn ni povas diri, ekzemple kiom da homoj partoprenis Universalan Kongreson KTP. Kaj ankaŭ estas interese, ke laŭ mi la dua fakto sur kiu ni povas mediti estas la nombro de la ellernintoj de nia lingvo. Do ellernintoj. Ellernintoj signifas ke homoj plene possedas la lingvon por flue paroli. Kaj Zamenhof diris post 4 jaroj ekde la komenco 20.000 kiel supera limo. Kaj ŝajnas al mi ke la nombro in un tempe de ellernintoj de la lingvo ne multe ŝanĝiĝis fakte. Ĉar ni ne parolas pri duolinganoj kiuj balbutas aŭ ekparolas se ili ekparolas, aŭ partoprenantoj de lingvokurso kiuj post la fino de la kurso ne plu uzas la lingvon, sed homoj kiuj uzas la lingvon. Homoj laŭ kiuj la lingvo havas postenon en ilia vivo. Aŭ sia vivo, mi ne plu memoras la subjekton de la frazo, do. Homoj, kiuj metas Esperanton en sia vivo, iel, eble ne ciutage, sed, ni diru, regule. Do, kion vi pensas pri tio? Ĉu ni nenion povas diri? Kiam ni estas aldemandataj fare de ĵurnalisto e KTP, kaj ni devas doni nombron, kiun nombron ni donas? Ĉu ni parolas pri lernintoj de la lingvo? Do, jen okazo por kunmediti kaj mi pensas che la sinteno kaj la aliro alla fero de Zamenhof estas denove tre interesa kaj aktuala. Mi dankas vin pro via atento, mi bon deziras al vi felician reston de la tago aŭ de la nokto, depende de via orzono, kaj kiel ciam, ĝis morgaŭ kaj antaŭen, senfine.